Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang di channel youtube Biki Ferry Pada video ini saya akan menjelaskan cara melakukan troubleshooting atau pemecahan masalah jika terjadi masalah pada lampu rem atau brake lamp Pertama kita periksa dulu lampu remnya dan Kondisi kabel yang ada di sekitar lampu. Jika kondisi lampu dan kabelnya masih bagus, tetapi saat kita injak pedal rem, ternyata lampunya tidak menyala, maka kita harus melakukan pemeriksaan pada sumber tegangannya. pada kendaraan Volvo Truck versi 2 untuk semua lampu masih dikontrol oleh LCM atau Lighting Control Module yang ada di dalam kabin untuk mengetahui letak LCM pertama kita harus membuka dulu Fuse and Release Center yang ada di dashboard kabin Setelah fuse and relay center sudah kita lepas, maka akan terlihat LCM tersebut. Selain mengontrol lampu-lampu, LCM ini juga digunakan untuk mengontrol wiper atau pembersih kaca. Oke, teman-teman, selanjutnya kita lepas semua baut pengikat pada LCM. setelah LCM sudah dilepas selanjutnya saya akan menunjukkan cara melakukan pemeriksaan tegangannya pada teman-teman jadi kita posisikan dulu LCM nya seperti ini untuk memudahkan kita dalam melakukan pemeriksaan tegangan untuk brake lamp atau lampu rem pada LCM ini terdapat empat buah konektor kabel yang pertama ada konektor PC1 sebagai output signal ada konektor LC1 sebagai input signal ada konektor LC2 sebagai input signal dan ada konektor PC2 sebagai output signal jadi pada LCM ini terdapat Dua konektor sebagai input signal, dan dua konektor sebagai output signal. Untuk input signal, yaitu LC1 dan LC2 yang, war yang berwarna abu-abu dan putih. Kemudian, untuk output signal, yaitu konektor PC1 dan WC2 yang berwarna coklat dan putih oke teman-teman pada electrical brake light terdapat pressure switch yang digunakan sebagai inputan untuk LCM jadi ketika kita menginjak pedal brake maka akan terdapat Udara yang menekan pressure switch ini, sehingga pressure switch ini akan menginformasikan kepada LCM bahwa pedal brake sedang diinjak. Selanjutnya, untuk jalur kabel dari LCM yang menuju ke pressure switch, terdapat pada konektor LC1 pin nomor 12. Kabelnya warna merah putih. Sebelum melakukan pemeriksaan tegangan, kita onkan dulu kunci kontaknya. Kemudian, kita gunakan multitester untuk melakukan pemeriksaan tegangan pada konektor LC1 pin nomor 12. Jadi untuk probe warna merah kita pasang pada konektor LC1 pin nomor 12 dan untuk probe warna hitam kita pasang pada konektor PC1 pin nomor 21. Kabelnya berwarna putih. Untuk tegangan pada kabel ini adalah sebesar 20 sampai 24 volt saat pedal brake tidak diinjak dan ketika pedal brake diinjak maka tegangan pada kabel ini sebesar 0 volt dari konektor LC1 pin nomor 12 kabel ini menuju ke konektor CA pin nomor 5 Jadi, konektor CA ini terletak di sebelah kiri bagian depan dari kabin. Untuk konektornya berwarna putih, jadi ini konektor CA, dan ini adalah kabel yang menuju ke pressure switch. Kabelnya berwarna merah putih. Sekarang kita lakukan pemeriksaan tegangan pada kabel ini. Pastikan kunci kontak posisinya masih on. Kita pasang probe warna merah pada kabel ini dan untuk probe warna hitam kita pasang pada ground atau body dari kendaraan full food truck tersebut. hasil dari pemeriksaan pada konektor CA pin nomor 5 sebesar 22,70 volt. Jadi, tegangan pada konektor CA ini masih aman atau sesuai dengan outputan dari LCM. Dari konektor CA pin nomor 5, kabel ini menuju ke konektor pada pressure switch Oke, teman-teman. Jadi, ini adalah pressure switch-nya. Untuk pressure switch ini bertipe normally open. Jadi, jika tidak ada tekanan udara, maka pressure switch ini terputus atau tidak terhubung. Dan, ketika ada tekanan udara, saat kita menginjak pedal brake atau pedal rem maka konektor ini akan terhubung atau normally close. Selanjutnya kita lepas konektor ini dari pressure switch. Jadi dari konektor CA pin nomor 5 kabel warna merah putih menuju ke konektor ini pada pin nomor 1. Untuk pin nomor 2 menuju ke ground selanjutnya kita lakukan pemeriksaan tegangan dengan menggunakan multitester untuk probe warna merah dari multitester kita pasang pada pin nomor 1 dan untuk probe warna hitam kita pasang pada pin nomor 2 Hasil dari pemeriksaan ini tegangannya sebesar 22,95 volt Artinya tegangan output dari LCM yang menuju ke pressure switch brake light masih aman setelah pemeriksaan ini selesai selanjutnya pasang kembali konektor tersebut pada pressure switch ketika pedal break diinjak maka LCM akan mengeluarkan output tegangan menuju ke brake leg sebelah kiri dan brake leg sebelah kanan jadi di sini saya akan menjelaskan cara pemeriksaan output tegangan dari LCM yang menuju ke brake light sebelah kiri dan brake light sebelah kanan. Oke teman-teman, selanjutnya saya akan menjelaskan saat pedal brake kita injak kita lakukan pemeriksaan untuk output tegangan yang menuju ke lampu brake sebelah kanan di ini sama ini groundnya ini kita pasang pada konektor PC1 nomor 21 selanjutnya untuk aduh, warna merah ini kita pasang pada konektor PC1 pin nomor 5 ini kabelnya warna merah hitam nah ini PC1 nomor 5 dengan PC1 nomor 21 oke sekarang kita lihat hasilnya tegangan di sini adalah sebesar nah, 24 volt artinya output tegangan dari LCM yang menuju ke konektor RA pin nomor 9 masih bagus ini digunakan untuk lampu yang sebelah kanan lampu break sebelah kanan Oke selanjutnya kita akan melakukan pemeriksaan output tegangan dari LCM yang menuju ke RA4 atau brake leg sebelah kiri. Oke teman-teman selanjutnya kita lakukan pemeriksaan output tegangan dari LCM yang menuju ke brake leg sebelah kiri. Ini untuk yang merah atau positif kita pasang pada konektor PC2 pin nomor 17 kabelnya berwarna merah hitam kemudian untuk groundnya sini kita pasang pada konektor PC2 pin nomor 9 ini kabelnya berwarna putih yang seperti ini Kemudian kita lihat hasilnya. Nah di sini tegangan dari LCM yang menuju ke konektor RAP nomor 4 atau brake leg masih bagus. Setelah pemeriksaan tegangan pada LCM semuanya kondisinya aman. Selanjutnya kita pasang kembali LCM tersebut, kemudian kita kembalikan juga fuse and relay center pada posisinya semula. dari LCM kabel yang menuju ke brake leg melewati konektor RA yang ada di sebelah kanan dari kabin pertama kita buka dulu penutupnya untuk mengetahui posisi dari konektor RA oke teman-teman jadi, konektor RA ini berwarna coklat. Ya, konektornya yang ini. Ya, sekarang kita lepas dulu konektornya. Pada konektor ini terdapat tulisan RA, ya, teman-teman. untuk lampu rem sebelah kiri kabelnya berada pada pin nomor 4 warna kabelnya merah hitam kemudian untuk lampu rem sebelah kanan kabelnya berada pada pin nomor 9 warna kabelnya merah hitam Selanjutnya, kita pasang kembali konektor RA ini dan kita lakukan pemeriksaan tegangan. Pertama, kita lakukan pemeriksaan tegangan yang menuju ke lampu rem sebelah kanan. Kita pasang probe warna merah pada pin nomor 9 dan probe warna hitam kita pasang pada pin nomor satu, atau ground hasil dari pemeriksaan tegangan yang menuju ke lampu rem sebelah kanan masih bagus. Selanjutnya, kita lakukan pemeriksaan tegangan untuk lampu rem sebelah kiri. kita pasang probe warna merah pada pin nomor 4 dan probe warna hitam kita pasang pada pin nomor 1 atau ground hasil dari pemeriksaan tegangan untuk lampu rem sebelah kiri dan lampu rem sebelah kanan masih bagus atau normal sedikit saran dari saya jika angin pada sistem habis atau kita sedang bekerja sendirian kita bisa melakukan jumper atau kita shortkan pada konektor di pressure switch seperti ini untuk melakukan pemeriksaan pada lampu rem kemudian kita onkan kunci kontaknya Oke, teman-teman. Sekian video dari saya. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.